Disusun jari nan sapuluah, sarato kapalo yo nan satu. Anak lah urang talambat tagak, pandai manjalin lipek tigo. Eloklah randai dibawah tagak, tanang dunsanak sakutiko. Dunsanak sakutiko. Kai bakai rotan sago nan bakai lah di Akaba. Nan takai lah di Akaba. Sungguah randai pamenan mato, akiraik usah dilupo. Akiraik usah dilupokan. Yuang, Yuang, jago lah lai. Alah siang ari ang ado jo jago lai yo. Ndak ka manggaleh ang doh. Iyo, Mak, ko, Mak. Ya, Mak. Tapi ka manggaleh, ayo, tu salah lai. Eh, ko salah lo. Salam, salam. Deh, tu urang lain. Kacang abuih, cang kacang, abuih kacang. Kacang, kacang. Kacang, Bu. Kacang, Kak. Kacang, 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 Diak. Kacang. Alah, kacang. Ado kacang. Ah, kacang. Mano, mano sini? Wah. Deh, mananyo juo baru. Deli ni baru buka. Baru buka, Pak. Ah, kau lah jam bara hari ko baru buka? Astagfirullahalazim. Lah malam hari ko mah. Malam hari ko. Eh, pasti lah berang awak tadi. Lah malam hari ko. Galehan. Masalah. Anu, lo. Ah, tahu kan. Galehan ni ko. Eh, ko mangaleh langkitang, ensi, bakmi, sekan kuasi bantuak. Ni dia tu. Apa bantuak, eh? Lihatlah tu. Samo jo ni bantuak, eh. Astagfirullahaladzim. Lamak lo tawa kau, leh, leh. Adilah dah. Kacang, kacang, abuih. Kacang, kacang, kacang. Abuih kacang. Ang kalawik, payah, tolong, pai. Kecek ni rumah se. Eh, tolong kalawik. Kama dah? Kacau rumah. Tantu sama. Dari mana dah? Iko dah, urang masan jariang. Ko pelok anak stek. Jariang. Iko urang tu masan ka awak. Tapi kama dah ko? Pulang lai. Ah, ngopi sek lu. Ngopi ka ngopi kecek. Indak ado ko doh. Eh, bia awak nan bayia. Ya, eh, lai banyak. Bacaliak sakuang lai yo. Stek se ah. Akunyo. Asah. Apek lai. Amak pai ko. Ah, iyo, iyo, iyo. Tinggal deh. Alah, alah. Oh, tampek ni. Pasti lamak. Pasti lamak tu. Samo kayak urang kami. Weh, ado ko nak bawa dah ka daerah. Di ko nak bawa dah. Eh! Eros! Eh, Mak. Itu Rabi. Nah, dek ko. Dek ko dah ka ngaleh ko. Eh? Ah, apo dah paja gaek tu, nang ngaleh dah. Oh, ni ras. Kagak sangaik je gitu. Ah, teh talua. Awak baru, eh, kopi dulu. Kopi, kopi sana. Punyo, punyo. Awak mi goreng, teh talua dadar. Salagi beres, ini mintaknyo. Ah, baiklah. Gila lah yang mayuang. Ah, capek dah. Bada. Lihat dong, Bu. Ah, ya, Nabi. Ah, ambo cini, ah. Siapa? Askun dia. Askun. Oh, iyo, iyo, iyo. Sampai rami randai. Sampai rami randai lagi pentas, lagi pentas. Lah di mana? Lah, sai kopi ko dah, eh. Ah, lah, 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 lah. Ayo, minum kopi, ayo. Kalau kalawik ini apa ya? Manga kalawik dah, Lek. Tampek bako lah rancak, jadi tampek wisata. Manga lawik dah lai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh deh, ibu awak di rumah. Apo dia ni? Iya. Dia boleh ya. Apo kaba tadi? Indak, tadi uni mandanga dari lua, eh. Cari apo tadi tu? Iko ah, uda kan lawik. Pentas mana? Di muko pentas mana? Rancak awak sikolah, tampek awak rancak, tampek wisata. Jadi karajo lain lai. Ko ndak ngalawik jo, penghasilan ndak dapek. Ke bawah. Cari ke bawah, cari ke bawah. Eh, badai kini buah. Manangih anak kan. Eh, nah. Iyo, mau, mau lah barati nak barayia susu le doh. Mo. Ah, yang adiak ko karajo ini. Ambo jadi tukang parkir ini, Bu. Apo raso jadi tukang parkir ini? Lamak sangaik. Tapi banyak lah. Banyak lah, bos, kalau wisata mah rancak ini mah. Nah, tapi kalau awak tukang parkir tu, awak murah senyum. Jadi awak manyambuik tamu tu awak dengan senyum. Tapi jan dibakuak-bakuak dah. Ndak, ndak, ndak. Talok ambo bakuak dah. Ndak, talok. Ndak, ndak. Beko lari dah sakik. Ha. Lah, 5.000 je, 5.000 je dah. Aduh, tu saketek dah. Ha. Ado pitih apo tu? Pitih siap habis. Ah, tapi nak bakuak tadi tu. Pitih apo dibagi tadi tu? Oh, ni, boleh. Ha? Jadi, ndak buliah bakuak-bakuak tu. Ndak, apo ndak, eh? Nah, beko ndak namo urang datang ka awak beko. Ah, ilang rasaki awak. Yo. Yo, nah. Yo. Awak ni tukang karajo, karajo rancak di tampek wisata gitu. Tapi di siko lah ado mah. Dinas Pariwisata, karajoan pemuda-pemuda siko mah untuk kebersihan. Di pantai, kebersihan pantai itu akan ado mah, batanggo mah. Ha, kan lamo batanggo doh. Ndak tahu, ndak dapek kaba dek awak tu. Ah, cubolah tanyo-tanyo. Apo sih syarat itu, Bu? Ah, awak baijazah. Tapi saratnyo harus ijazah. Salah baijazah. SMP bisa, Bu? Hah? SMP je. Lai bisa SMP. Bisa. Awak kan warga bakarajo, awak beko. Bae sakolah paket. Ambiak SMA. Apa paket? Hah? Jan porji-porji. Paket A, paket B, aduh. Ah. Nyakik nak mambayia tu. Biarlah lampu akak apa yang mana akak tu. Lah, Bu, kalau itu, ko main daftar. Apa, Bu? Lai siko dakek awak itu, tempat awak ko juo, jadi kampuang awak ko juo, aduh. Iyolah, Bu, terima kasih. Terus. Terus. Kakak Wi jaga. Nah, ini. Nak sipasang dalam rimbo, mati digolek-golek batang, mati digolek-golek batang, dek tuan, dek kanduang, oi, baok taga, dek manak, randai kami yo sanak, tolong bana. Bamain kito ka Cimpago, main ombak di hari patang, main ombak di hari patang, dek tuan, dek kanduang, oi, baok taga, mama, randai kami sanak, tolong bana. Yo dialiah ujuang curito, walau dialiah sinan juo. Marito danga baritonyo, dek tuan, dek Dah. Dah ni. Oh, ya, oke, oke. Nah, turun, Mi, Mi, Mi. Ah, Mi, Mi, turun. Mi, turun. Nah. Dah. Ini mobilnya aman, dah? Aman, Pak. Tenang, Pak. Awak parkir, Pak. Tenang, Pak. Oke, oke. Ini bayar dulu atau gimana? Ah, buliah bayar kini jadinyo, Pak. Ntar aja, ya? Ah, ini, Pak. Oke, oke. Dah, mau nanya nih, habis dari Pekanbaru bawa anak. Jadi, tempat langkitang cucut yang paling enak di mana nih? Weh, di siko banyak langkitang cucuik, Pak, tapi nan lamak ciek. Eh, alhamdulillah. Tampek Uni Eti namo. Uni Eti? Ya. Di mana tu, dah? Ah, mulo beko tunjuak dah. Beko dah luruih di siko mah. Kiri-kiri saketek. Ado kumpul tepi danau tu, situ dah, Bang. Iya, iya, iya. Siko saketek ni. Ah, iya. Sudah tu jangan lewat, ya? Ah, iya, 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 iya. Maksudnya lah, iya lah. Iya, iya. Mi, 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 sini, sini, Mi. Sini, sini, bagus. Sini, sini, Dek. Santai. Ih, bagus. Pantai Cipago ni bagus, ya? Bagus. Pantasan. Oh, iya, iya. Hah? Iya. Indah, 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 sudah apa? Kami? Sama mama dulu. Mama, oh, iya. Mami, mami. Halo, assalamualaikum, Mi. Di mano? Ndak, ni Papi lagi mesan langkitang cucut. Udah lama nggak, Papi udah lama nggak cucut-cucut ni ya. Mami mau mesan. Ni si Indah sama si Ami baru selesai, apa ni ya, ada acara. Nah, jadi kami singgah dulu di Pantai Cipago. Kata orang-orang sini bagus Pantai Cipagonya. Tapi makanya Papi singgah nih. Mami mau? Kalau mau, ya pesan ya. Ah, ya, ya. Assalamualaikum. Ah. Ya. Ya, apa, Pak? Langkitang cucutnya tiga. Ah, terus? Satu ya? Pepsi. Satu. Ya. Ah, oke. Ya, ya. Pepsi. Wes. Tak nyesal kita sini. Besok ajak mami sini lah. Ya. Ya. Widih. Aduh. Itu lah. Ya. Eh, bagus Pantai Cipagonya. Iya. Pantasan banyak orang yang foto-foto sini. Kita selfie sini ya. Bilang sama mami, biar mami iri kan. Iya. Asik. Ayo, makan, makan lagi. Iya. Pak, ini satu lagi ya. Iya. Adanya apa? Mana yang tadi ya? Adek? Adek? Maaf ya. Maaf ya. Lanjut, lanjut ya. Maaf ya, Dek. Tadi kan bukan udah ke sini, terus ke sini lagi. Oi, manga awak? Ngamen. Ngamen. Tuh, merah murah. Emangnya kenapa adek tadi, Pak? Ini, Mbak. Tadi dia udah ngamen sini. Ya, habis itu ngamen lagi. Dibilangnya, saya bilang kan sama anak saya, katanya, "Maaf, kok malah nyolot? Dia kan ngamen. Terserah kami mau ngasih atau enggaknya." Ya kan? Iya, iya. Iya, nak? Awak iyo lo, apo salah ngamen sakali lo? Duo kali lo. Oh, cari piti tu yo, ndak amak surang cari piti rumah. Ari kecil lo nyo, baru kali nyo bilang lo. Iyo no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ode, mangai bebo-bebo kau. Iko, Pak. Inyo ngamen dak lo sakali. Ku bilang kan, ai, dia. Oh, gitu. Ah, sini. Asakan awak jo tamu. Oh, jadilah. Nah. Aduh. Iko Pantai Padang. Oh, lagi Pantai Gurui. Banyak urang mancari. mangamen tu, jan nak cocok. Ibaratnyo samo urang ado Pik sakali sajo. Ayo. Lagi waktu ni apa tu minta maaf. Ah, gini, Pak. Ini sebenarnya anak kampung sini, daripada dia maling, mencuri, merampok, bagus dia ngamen. Iya, iya. Daripada kenakalan remaja. Iya, iya. Ah, mungkin Bapak ngerti kan? Iya, iya. Jadi, sekarang kamu coba minta maaf sama Bapak. Jangan ulang lagi ya. Dia nanti, oh, eh, kata anak rumah. Duduk dulu. Ini, Pak, sebagai permintaan maaf kami sebagai masyarakat, di sini ada panggung Festival Danau Cipago. Nanti kami ada pertunjukan kesenian. Bapak silakan ke sana. Iya, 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 iya. Bisa foto-foto, selfie, ada belanja, itu ada stand-stand, mau belanja itu banyak kain, souvenir, songket. Iya, iya, iya. Silakan Bapak ke sana nanti. Oke, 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 oke. Nah, ya udah, Pak, saya permisi dulu. Ah, iya, Pak. Assalamualaikum. Iya, iya, iya. Telepon Mami. Iya, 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 telepon Mami. Ada songket ya, kata songket? Iya. Halo, assalamualaikum, Mi. Iya. Mi, di sini ada songket. Mami mau? Mau, Pi. Apa? Mau. Mau. Terus lagi Mang Cucutnya mau nggak? Eh, bungkus aja pulang, Mi. Ah, ya. Berdua aja kita ya. Berdua aja kita cucut-cucut ya. Udah lama enggak nih, Mi? Ya. Ah, dah, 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 Mi. Kami mau siap-siap ini. Assalamualaikum.